Strictly కొట్టాను long live tribalism long live Sikh schedule long live Sikh schedule long live Emperor Lalati Emperor Lalati pakai tarin ko le tong na din ke chini lo ke di autonomous state ilitum phan nang PG pu non ke ningkan phoke report dam etlo eta lata itum non anta itum autonomous state lo te assam ar lo sidoji than etlo six schedule ateng pen six schedule paragraph 20 ateng pen si claim ji pu la ke six schedule pu le te jok ta chini lo la ke assam state ar lo sidoji eta non anna nang pipede la posin itum la ke hunger strike pen nilitum ka chesong la pen ke lalo autonomous state report lo number 1 number 2 ke hala 125th amendment along hala dak ilitum ke do bom la non autonomous council six schedule ateng pen ke do bom aport non panchayat a level along kapisun ya kam si ke claim hala dak article 280 along sub clause 3 sub clause A along si yong si hadak le bidun lo pulatang te amendment hadak si claim pulatang te haladak autonomous state pu bidun kok lo pulatang te ba autonomous state or autonomous council pu anle bidun anta lake ilitum a level itum ingtui kring ilang panchayat kalidat ji sita non ke la ber si ilitum han ki bidun ji aphan ke claim panchayat along ka pe mandun ji la pen municipal level se elito man ki vi ya pan se claim la pen hala dak pulo je six schedule pen panchayat ke level isivet si ka pin chong ji pu se dak ki pu la si la ke ni tum che kroi dun de hapu ge autonomous state na nang pipelang na hapu ga ko la non ke do bom autonomous council six schedule anda pavedat ji la ne ko pia por lo elito man son ke claim la si pulo nelige ahok alam si pulo je itum ta tribes ke hodi je bharat ta isia tribe lati bharat pu lage ram korti lula bharat a tribe pu hala dak anthropology sociology along ke tok do ante bharat a tribe atum ning ke India adang cipi huplup amat itum pan anta halatum arum cibi pon et undet itum da ci kroy dundet lo heno pupe lo lage det al amen lo pulo ande itum da karbi pu ang cipu bom da long ibu pia bo lo long le det po ba itum da okhomia pu anda cipulong le det pulate lage chok cipulong nang ji ken de okhomia pon ke hala okhomia tum ta la sini tum la sipu lapen akaprek a tribe tum naga mizo atum anta khasi garu atum anta diwa atum anta lapen hala mara tum kuki reng ma atum anta akhei do po nge cipulong nang ibu kopia po sina pa cipulong le kam claim ver IPCL sia song pen kithan pon bom awareness six schedule ma hok ma hala tum people six schedule ka ave son ka prek ave lu lake APCL sia six schedule puta ave BJP six schedule putave ejat vet lo hala nang beklang no hala constitution six schedule long ko lo ma chup be hedi alang lito a paragraph nang pethan et no ne lage ni li le pu alam vedele hala kita pe klang non rat do man pur actiti no ne la ni tungi vi via so ne dog det no ne pi det no ne ne li tunge kitab pen si tok det si pi det gente lage nilitum si kapacho begale alang litum si an kapacho be to banglo settlement aja kong avi pu alang litung ipu 7 schedule long si ke ko pumayong te ko pina 7 schedule long si gido pulo ne pilo ne si ipu tu ke lage aja kong avi pute bahala amithang dong si ape pas lo council si hala dak si tok et lo Assam government means equal to the autonomous council pulo. Ante Assam government tu lena pata pi unbo autonomous council pi lo pi ne det po. Amet hang la tu mete ajak kong do ta kavi pu ji pukang tung abinong ke la eviction ke hai here po.
nitum eviction anta jakong ave pugi pukang tung alang nitum ante la si la son akechok che alam si siksidul ke than pura pache thangwaret lo arko Nanti tu hanggar strike itu isek kupini kisuk yoni aigo mana nak kelang bang do ikma. tak kai bang webo kisu well wisher tum bang lo doctor nurse tum ta bang lo mende well wisher tum sa ni tum bang so sida jo pe poloni ar nam hier ju mele la Pini nanti tu naso hanggar strike ibi jesong lo la son kebo kutat. Nanti laso non yung si chun chidet kulo dang te pia sai deng kontu ji. nili tum che song to bompo che song bompo election hai dep nang po anke la ke claim nang ji anon BJP tung claim hai he akam ange ni tung claim lap regional party hai vek nang po la tu ke Assam ni tum regional front seng et lo nang li tum da chini lo ke di Assam regional front ni tum seng et lo kadowe ni tum chelang pong lo hadak la ilitum anta hadak si dodun lo la tuge itum regional party tum hai hite lai ho akam claim un elo eviction dang hopi ne claim un elo lage tuition long ta la ke tok ti ge di 6 schedule long ta tok ti karbi anta karbi puge 6 schedule ge karbi funded kali det ke di an ke itum 6 schedule ar lo si ge do alang litum la karbi ante karbi puge puvaret ke esona bangke lage 6 schedule ka pipuk akam se claim lo tribal to mong pachi un e ja akam se claim lo ange pachi un e po hala CPIML laban ASDC tum hot laga che po hongra che PT8 hedi la son akam si ge vanji akam si ge thai lo lage ni tum kroi dundi lage PGR VGR long eviction nang yen te karbi pura chi puda makam da vele lage Halo long sido ALRR itum NED loke haladak ALRR long pulo lake rule 18 na tengpen forthwith eviction nang ji pulo latat halas PGR VGR long karbi puchot lo te hala PGR VGR long ke kheronia long ke hadake garu tado tiwa tado dimasa tado boro tado hala tum han eviction et poma lake chokchi lake hala tum hange eviction nang ni laki la karbi pura la bihari tum hange plung alang hala tribal tum handa plung pon et lote chokchi lagi ni tum kroi dundi laki la si son akaching room along ke ilitum amunit kamatha misen atum ke dunang ni laki laki ilitum tribal ang bong apa si chok apa thing ame nilihi tumahin pen wothat lang soil isi pen suri akachuro pa jirlo athema ke damtang ni thom ang bong ajo phirlo tamenang litum nang humri dun lo la pen la bangso nilitum adiman na puthak rat aphanang litum nang pachet thak pilo state government administration along ta lelo la pen non kaduk wilong ta mela bangso strong pen message dam bom lo busi nilitum chini pon lo la si ke damtang nilitum haflong benang cheng lo under the leadership of Daniel Langthasa NC Hills ben lang litum 6 schedule protection committee atum cheng pon lo lason dak si difu mata APSLC penako nini hunger strike nini choche jonje dolo dak weskar bianglong dame pini puthot ni thom ke chok lo lasi totally radatum sentiment radatum kaningji hai helam radatum government man ke chokche ke jong dunai helam bangke niltum la bangso platform pen menang an niltum paklar pon lo lalo la pen radatum litum phan rong atok anu pen dame birta nang pi sitame saigeti ki jut chit lang la pen saigeti ki tang te lang ajak tum ke bap ke fu la son se alang tum nang chitu dun ne deta hai physically ke sitani tum amuluk le da ka chelang gali amuluk doning bole tum chelang gali sitame rat aphan ka pachini rat aphan isi a message ko pisinon la 125th constitution amendment long ake hinoma ake mema la bang solam ni tum pachini pon lal Kra note karbi rong asara mai atum non da 125 amendment apa bangke APSLC tum pen angkatan kundi pa tak na hin dan people je la ke kra tum bangke lang litum ni liphan ni li alang litum la son kaning jet det bangke constitution aron ai lang o edet ma posin li matha athema halada yong se amendment long lop lo tang te litum 6 dul masidake aja kong masidam ji po la ke chini pamelo lang litum ta state election commission long si tum election ke conduct aja kong da dam ji po voter list ke semar pen chenglok la hai delimitation ke semaran ta hadak sidam et politum sila hai ja kong lang litum chini de rong asara me thang mata ko son ma 6 dul aja kong chini ne blodang te la ke mang hume mel asene tum ipil lo karatum hanta apor do lang non
non 3 member committee tum Karbiang Long wang vesita Assam wang lang halabang sohut alang litum dame grievances kupi ma ke chok si an kapakeng dini pa churolo chu claim dun po basining telo lapen Karbiang Long tame non kapre political asong tum an tame labang so amendment long make kelar nei po ai make oppose sai sini tu theklong lo lalo ke papas vek nei porque non make chon pro kala ke BJP na lo BJP tum kala ke bongo sena tum RSS tum ke toya kam lo pola ke kroidun vek lo lage lalo kachi song nang ke lalo imi thang along ri long pat imi thang long ri long pat nong isya ki sung do lo aprang penta asong phansita me pahai bomlo BJP phanta me ke pahai duna tum lo aprang pen ke pipo sino na bang ke pechel sia song long alang li je ke thar sar long nili tum chelang dunang kok ma che song dunang kok ma la ke lalo election pahai deta Karbiang Long ki sung pa jogje Karbiang Long ahem break article 244A labang so non anda pa chunche 60 dola jakong ke pa bob lahai ining ke jangje pensin nili tum pini ka che song dun lo la pen ke ili tum Karbiang Long ar lo ke aron re pen ang ke do tum ta election tanang thur dun long la pen bhut tanang jog dun long ili tum ke banga khelong banga det le ili tum hadak bepar beha claim dam pen kachong da dam pen pesa mi hadak ke bhut ta jog dun long le election se dami thur dun long le la so pen gamat hadam si bangso ni ke kang nining ke kang pen si la bangso song long nili tum an so se alang li sara along mane apiar jab dun thip pen nili tum so alu tum same che song dun ji palam ke lalo